An Múinteoir Fiachra ar cadás dtagann mbia itheann. Tá muid chun fálam faoi seo hanis, agus feictú go roinnt airí an teos mo chóir, agus tá muid chun fálamach cadás dtagann mbia sin, cén tír ina nentar mbia sin. Tá sóid ar dús leis na trátaí an seo. Má éiceantú na trátaí, caiid tú an lipéad áil in deirtar cá chuirtar I bocáiste nó cá lentar agus tá ceann seo déanta san idáil, tá gan na trátaí seo ón idáil. Nis ní gád an breanú go cuaireamach ar an mosca uimhecha seo le fálamach cadás dtagann sé, mar go bhfuil cóirtha agus an cóirtha seo tá bord bia scríofa ar sin. Déir sé sin lom gur tháinig na huimhecha seo ó éire go héireann. So sin iad na huimhecha, tagann is uimhecha éarnacha iad sin. Nis an cuairséid seo, nó cuairséid, foca Franci sé sin, dentar seo sa Spáin, sin áit as a dánig siad, an Spáin. So bhí trosta duine acu, nis, avocód. Bia a bhfuil antóir ar in éireann faoi láthair mar gur bia an sláinsúil ach ar Múinteoir Fiachra cadás dtagann sé. Well, tagann na avocódí seo ó chéine, agus is tros anna sin, agus bín go leor cainte faoin mbia seo, a bhfuil sé go bhfuil muid githe an méid sin avocód in éireann. Cén fá, mar gur theastail iad seo os cionn 10,000 km chun tacht có fadalinn in éireann. Mar sin caimid bheits muoinmh an timpeallach freisin agus muid githe ar mbia. Na prátaí seo, feicim muid gúil an córa an a ríist, tháinig siad ó héireann, agus anis an bosca seo, cinál briscí atá iontab, nis tá cúpla córa an simúil ar an mosca seo, agus tá gur go mrána sibh go cuaireamach ar. An chéad ceann, tá muid chun féachann seo níos déanaí sa teachtain chomá, agus tá córa ar sin ar rálinn nach a bhéon bhaintigh anamhí leis an mbia seo. An ceann seo, grá a gur bia éarannach, déanta in éireann. Is córa eile seo a léiríonn dúin go bhfuil an mbia seo déanta in éireann. Geallann siad gur bia éarannach atá an. Cén chuí bhfuil is féin mar tá G agus I taobhaistin. Sin an chuí go bhfuil is féin go bhfuil sé déanta in éireann. Agus freisin tá córa an faoin bocáistú. Tá muid in anna seo a achrasáil. Nis, déantar annach chud glasrí in éireann ach feicinn tú rointas an rudaí itheann go hána bhinnic tagann siad ó thíortha eile. Tá muid chun féachann ar an tábhacht atá ag feirmeoireacht don mbia a itheann agus comána sin go mbeidh beidir feasach níos fearr a going ar cadás dtagann mbia agus beidir go mbeidh muid an takeíocht a thuirta bhí éarannach as seo amach. Nis, feirmeoireacht in éireann. Bhíoh annach chud feirmeoireacht in éireann agus níos tá laidú take ar sin de bhar go raibh méadú ar thionsclaíocht difriúla. Ach tá siad anna bhanúsach don mbia a itheann chuile lá. Bhín muice, carcha, cuireadh agus ba ar na feirmeocha in éireann agus glór anamhatha eile dar nói. Agus bín siad san na bra ar an bhéir agus ar áúir chun ithe. Agus bín muide a bra orb sin chomá don armia. Fáster torthaí, áúir, cruinneacht, orna in éireann chomá agus glasrí dar nói. Tá na feirmeocha bonúsach don bhia a itheann muide. Bhí mar caint faoi mbiashlabhra an tacht chaite. Well, tá mbiashlabhra gomann seo a bhín sa bra ar an bheirm chomá. Tá muide a bra ar an mó chun baine áil, agus hééis an bhaine tachtón mó téann sé isteach monachan le duna cinnte go bhfuil sé sláinsúil dúin agus go bhfuil sé sábháil dúing a ól. Tá an bó a bra ar an bhéir, mar sin de réir mar tá an féir níos sláinsúile bé an bhó níos sláinsúile chomá. Agus tá an féir a bra ar tholas na gréine chun fás. Agus ríist, de réir mar tá an éráid níos fearr, seans go bhásaí an féir níos fearr chomá. Mar hampla, nuair a hagan arán cho fada linne ar an mórd, fás an arúir, téann sé go dtí monachan nó bálcús bristar sí sé agus an sin dentar arán. Canín míid beidir plúr agus ruí mar sin agus ríist dentar pocáistú ar sin dúing i monachan. Nis, tá hás cinál córa an seo faoi bia orgánach agus bia nachhfuil orgánach. Agus bhí mar caint níos lua ar na huimhecha atá agam an seo. Déir ceannach go bhfuil sé orgánach
agus níl an ceanna léana rud aráling goil an ceanile orgánach, a céirde an difriocht idir bhia orgánach agus bia nachhfuil. Well, cai tú cunílacha a cholína chun go méid an rá go bhfuil de chud bia orgánach. Sér a hálín ná go bhfuil ifacha, go bhfuil cearcha in an intar ifacha nachhfuil orgánach, bíonn siad a sort scibol mór, is cinál monachan na stocha atá an, bíonn siad cuinehí in áit cuiseach beag, feiceann na hifacha an seo go món, ach ifacha atá orgánach bíonn an bhfad níos mó saoirse ag na cearcha. Bíonn siad a mofaoin air, tugtar bia faoi le dóibh i dros go méid siad níos sláintúla, tá níos mó saoirse acu. Sin an difriocht idir bia orgánach agus bia nachhfuil. Nis, tus go bhfuil na feirmeoireacht chomh tábhacht dúing an éireann agus bia chomá, tá grúpa anna chuiníonn súil ar sin, le duine cinnte go bhfuil siad ar ardchaidan, sin é an raon talmhaíochta bia agus mara. Agus tháinig sibh an pictiúr báil dúirte an board bia. Sin é an grúpa a bhíonn sa cinál súil ar an caidan bia tágaing an éireann ar son an raon talmhaíochta. Dála mí mar go leorann sin faoi cad as a dagan an bia a ithemuid. Tá dúlgus ar an éis féachann de a bocáiste agus áard a thuirt ar cén tír as a dagan an bia. Má tá bia a hagan ó héireann agus bia a hagan ó thír heile, be cheart dúine an bia a hagan ó éireann a fiocadh.